بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Лайлатул Къадрах лаьцна тахана 200-гӀа долу хьадис ду. 200-й хьадис, عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه, Лайлатул Къадрах лаьцна хьадис ду хӀара: أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر. ТӀаккха Ӏабдулла ибн Ӏумарс дуьйцу хьадис, Делан Элчан накъосташна гӀенахь гинера боху Лайлатул Къадр. Лайлатул Къадр гӀенахь гинера, и тӀаьхьара а ворхӀ де дисинчу хенахь. ТӀаккха или тӀаьхьара ворхӀ дийнахь. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر، فمن كان منكم متحريا فليتحرها في السبع الأواخر. ТӀаккха шена, шун массарна дуккхане а гӀенаш гина, и тӀаьхьара ворхӀ буьйса ю аьлла, оцу ворхӀ буьйсанна юкъахь ду аьлла Лайлатул Къадр. С 23-го до конца хӀулкха, с 23-го по 29-й. ТӀаккха и шаьш а, и Лайлатул Къадр ларо гӀерташ шу далехь а, иза тӀаьхьара ворхӀ дийнахь ларйойла аша иза, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть и шу гӀанна, шун гина долу гӀанна, цу юкъахь бакъ ду шун боху цо. Шу гина долу, шун массарна иза гина, иза гӀанна, оцу гӀанна тӀетовжа мегаш ду, и шарӀан дуьхьал догӀуш дацахь. ГӀаннан тӀетовжа мегаш ду цхьана хӀуманна, масалан, Дала вайн дайча бушра ду иза, кхаъ бу иза вайн Дала байча, и тӀаккха шарӀанна иза дуьхьал догӀуш дацахь, хьекъаланна иза дуьхьал догӀуш дацахь, шариӀатан иза дуьхьал догӀуш дацахь, гӀаннан тӀетовжа мегаш ву. И тӀаккха шу гӀенаш массарна цхьатера гина шуна, и тӀаккха и бакъ долуш санна хеташ шена, и тӀаьхьара ворхӀ буьйсанна а ларйойла аша шайн Лайлатул Къадр аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха а, 201-й хьадис ду, 200 хьалхара хьадис ду хӀара, 200 дӀадаьллачул тӀаьхьа. عن عائشة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر. Аьлла, и окху хьадискахь муха аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Лайлатул Къадр ларош волуш волу саго, иза ларйойла аша тӀаьхьара нечётный 10 буьйсанна. Нечётный, оцу иттан юкъе нечётный дийнашкахь ларйойла аша аьлла. И хӀун боху ду, 21-й, 23-й, 25-й, 27-й, 29-й. Хуьлу иза, пхи буьйса ю иза. Оцу юкъахь ларйойла аша, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Лайлатул Къадр. И Лайлатул Къадр, и Къадр хӀунда аьлла цунах? Лайлатул Къадр лайлатун Ӏазима боху ду иза. Бакъволу сийлахь йолу лайла боху ду иза. Сийлахь йолу а буьйса боху ду иза, еза буьйса боху ду иза. Нохчийн маттахь вай дехча, еза буьйса боху ду иза. ТӀаккха кхин цхьа маьӀна ду цунна, Лайлатул Къадр, къадар вахьдурш буьйса ю иза. Къадран буьйса ю-кх ша, къадар вахьдурш буьйса ю иза, цундела Лайлатул Къадр аьлла цунах а, и тӀаккха оцу буьйсанна вайна ма хаарий, муьлхха йина йолу Ӏамал а 1000 шарахь йинчу санна, 1000 баттахь йинчу санна ю. 1000 баттахь йинчу санна ю иза. И тӀаккха и 1000 бутт а Ӏелимаш наха ма-аллари, иза а 93 шо ду, примерно 83 года. И 83 года Ӏамал йинчу санна, ахь цу буьйсанна йина йолу Ӏамал а цхьа ламаз бен ца хилахь, шайх ТӀарифис олу иза, ахь ши ракаӀат цхьа ламаз бен ца динехь иза, хьо оцу Лайлатул Къадран юкъе вахана хир ву хьуна, иза оцу буьйсанна ахь йинехь, ши ракаӀат ламаз бен ахь ца динехь, цхьа Ӏузу ла илаха иллаллах бен ахь ца аьллехь а, хьо Лайлатул Къадранна а, цунна дозалла юкъе хьо, иншааллах, кхаьчна хир ву хьуна олу цо. И тӀаккха Лайлатул Къадр а бакъволу а сийлахь буьйса а ю, сийлахь буьйса а ю Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, шена а гӀенахь гуш хилла иза, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьалха вукху хьадисашкахь ма-аллари, дӀа а ца вуьйш цу буьйсанна а, дӀа а ца вуьйш къахьоьгуш хилла цо. ТӀаккха цхьаболчара хатта, зудчунна царний юкъаметтиг хила йиш юй цу тӀаьхьара 10 буьйсанна олий. Иза хьаьнца доьжна ду, и хаттар хьаьнца доьжна, хӀунда хоттуш ду иза вообще? Ху отношение ю Лайлатул Къадри, оцу 10 буьйсий, зудчунна царний марзо эцарий? Цигахьа иза а цхьаболчара путать до, иза зудчунна царний юкъаметтиг хила йиш яц хьан, марзо эца йиш яц хьо межиг чохь иӀтикафехь валехь. Иза ду иза. И тӀаккха: «ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد», аьлла Дала, оцу Лайлатул, оцу мархи баттахь шаьш иӀтикаф деш делахь, междиг чохь шаьш иӀтикафехь деш делахьа, зударшна герга ма гӀойла шу боху Дала Къуръан чохь. Иза ду кхузахь ду бохург. Хьо, масалан, и Лайлатул-Къадр ларъян вахана, хьо межиг чохь вехаш валахь, зудчуьнца юкъаметтиг хила йиш яц хьан. Хьан иӀтикаф духуш ду. Хьан иӀтикаф дӀа а дерзина, масалан, цхьана дийнахь иӀтикаф дан нийят ду сан аьлла, чу а вахана, хьан иӀтикаф дина вала а ваьлла, ара ваьллачул тӀаьхьа уже хьан зудчух кхета йиш ю хьан. Амма хьо иӀтикафехь вехаш волуша, хьан иӀтикафехь волуша, хьан зудчух кхета йиш яц, цхьаболчара хоьтту хьоьга, зудчуьнца вижа йиш яц ма баха 10 буьйсанна, тӀаьхьара 10 буьйсанна, иза бакъ дац. Иза бакъ дац, хьо межигехь валахь тӀаккха зудчух кхета йиш яц. Амма хьо хьайн цӀахь валахьа, хьайн Ӏибадат а деш, хьайн ламаш а деш, зикар а деш хьо вехаш валахьа, цхьа галдаьлла хӀума дац, зудчух кхета йиш йолуш ву оцу 10 буьйсанна а, кхидӀа йолу буьйсанна шанна буьйсанна шу йиш хьо иӀтикафехь вацахь. ИӀтикафехь валахьа вай ма-алларе, зудчух кхета йиш яц иӀтикаф чуьра ара валлалц. И тӀаккха Ӏелимашна юкъахь боккха къовсам бу вай хьалха элира Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис цо Фатхьул-Бари чохь, иштта 47 мнени яьлла Ӏелимашнеха бекъабелла. И Лайлатул-Къадр маца ю ала гӀерташ Ӏелимнаха къахьегна, и дукхах болу Ӏелимнаха барт хилларг иза 27-гӀа йолу буьйса ю аьлла ду. 27-гӀа йолу буьйса ю, Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис олу иза уггар чӀогӀа деанарг, уггар дукхах деана долу хьадисаш 27-гӀа буьйсанна деана ду. 27-чу буьйсанна а ларъян хьовса дезаш ду иза, и Лайлатул-Къадр. ТӀаккха Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис олу шолгӀа дерг, и ткъе хьалхара буьйса ю иза, хьалхара, и самый дукха деанарг 27-й деана, цул тӀаьхьа 21-й деана. 21-й ночь. Цул тӀаьхьа 23-й ночь деана олу цо. Иштта а, амма а уьш 25-й деанарг ду хьадис, 27-й деанарг ду, 29-й деанарг ду. И тӀаккха гергахь дерг и мел йолу 10 буьйса ларъян хьажа гӀерта, къахьега дезаш ду вай. И тӀаккха и Къуръан дуьрсина де ду иза, Къуръан дуьрсина де ду иза, къадар Дала вахьдорсош де ду иза, буьйса ю иза. И тӀаккха Ибн Таймияс олу, уггар еза буьйса ю иза Дала кхоьллина буьйсанаш юкъера. Уггар еза 10 буьйса ю уьш. И тӀаьхьара 10 буьйса ю, уггар еза буьйса ю вай Дала окху шар чохь кхоьллина буьйсанаш юкъера. Уггар деза 10 де Зулхьиджа, вай хьалха элира, Зулхьиджа дуьххьара 10 де ду. С 1 по 10 Зулхьиджа уггар деза денош уьш ду, уггар еза буьйсанаш мархи баттан тӀаьхьара йолуш йолу 10 буьйса ю. Иза Ибнул Къаййимса, Ибн Таймияса а хьахдо, Дала а цхьадолу Ӏибадаташ цхьайолу хенашкахь даздо олий. Цхьайолу Ӏибадаташ цхьадолу хенашкахь деза хуьлуш ду. Иза, масалан, буьйсанаш елахь иза мархан и тӀаьхьара 10 буьйса ю уьш, денаш делахь иза Зулхьиджа денош ду уьш, Ӏибадат Дала цу деношкахь даздеш, масалан, Дала, Делан Элчано олу, уггар АллахӀана дукха дезаш долу 10 де Зулхьиджа дуьххьара 10 де ду олу. Цу деношкахь Ӏибадат дойла аша. И цундела Дала цхьа езина йолу хенаш уьш хилча, оцу хенашкахь Ӏибадат дар дика ду. Делан Элчано вайн суннат дина, ша къахьоьгуш хилла цо, вайга а къахьега аьлла цо оцу деношкахь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.